percaya Engkau telah mencurahkan berkat-Mu bagi keluarga ini. Mereka menjadi pasangan hidup yang seumur hidup mereka sampai saur matua. Engkau akan memberikan kepada mereka keturunan-keturunan yang mau diberkati oleh Tuhan. Demikian juga kedua belah pihak, marga Situmorang dengan marga Mangosi. Diberkati, dipersatukan keluarga ini dalam kasih Tuhan, menjadi keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Bapa, terima kasih. Kami mengucap syukur ibadah kami dalam pertengahan hingga akhir ini. Berkati juga persembahan umat-Mu, ya Tuhan. Sebentar mereka akan kembali ke rumah mereka masing-masing. Engkau yang menyertai perjalanan mereka sampai di rumah mereka dengan penuh sukacita. Terpujilah nama-Mu, Tuhan, jauhkan dari segala mara petaka, Tuhan. Sehingga diberkatilah, sukacitalah rumah tangga dan juga perjalanan mereka. Kami mau menerima berkat-Mu, Tuhan. Kami siapkan hati kami. Mari kita terima, kita beri ke hati kita. Terimalah berkat Tuhan. Kasih karunia yang daripada Bapa di surga, cinta kasih Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan persekutuan daripada Allah Roh Kudus yang menyertai dan memberkati Bapak Ibu sekalian pada siang hari ini, besok, sampai Tuhan Yesus Maranatha. Pulanglah dan bawalah dan terimalah berkat Allah Abraham, Ishak, Yakub. Diberkati kesehatan, diberkati keluargamu, diberkati keluar masukmu. Tuhan menyinarkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Pulanglah dan terimalah berkat Allah Abraham, Ishak, Yakub, sekarang sampai selama-lamanya. Bapa, terima kasih. Silakan duduk. Selanjutnya kami serahkan kepada pihak paranak dan pihak parboru. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo mauliate ma tadokhon Amanta Debata. Di siala boi dope hita marpungu marlas ni roha paradion pason. I ma na mangudurhon ianakhonta tu bagas ni huria on, na manjalo pasupasu parbagason. Di sada tangiang ma hita tu Amanta Debata, asa anggiat gabe keluarga na denggan ianakhonta on di jolonta, di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di adopan ni Debata. Parjolo sahali, mandok mauliate do hami tu amang pandita dohot sude pelayan ni hurianta on, di na mangalean tingki, di na manjalo pasupasu parbagason ianakhonnami on. Mansai las rohanami amang, apala di partingkian on, nang pe di negaranta on, manang di luatta on, tongtong hita ndang boi bebas di na laho mambaen angka rencananta. Alai anggo apala di ombas on, marlas ni roha do hami saluhutna. I ma di na mangudurhon ianakhonnami on dohot parumaennami on, di na manjalo pasupasu parbagason. Sai anggiat ma hurianta on martambatamba angka na porsea, gabe habaoran ni pasupasu on di jolonta, di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di adopan ni Debata. Hami sian suhut paranak, sian marga Situmorang Sipitu Ama, pasahathon mauliate godang ma di amang pandita dohot sude parhalado ni hurianta on, sude majelis nang pelayan, suang songon i nang ruas ni hurianta. Sai asi ma roha ni Amanta Debata di angka tingki marsogot, boi ma martambatamba angka ruas ni hurianta on. Songon nidok ni amang pandita nangkin, 36 hata ma ruas ni hurianta on, berarti 76 jiwa, ditamba angka ianakhonta na adong dison. Mungkin molo 2-3 taon nai, lobi ma 100 hata on hurianta on. Asi ma roha ni Debata, sai gabe habaoran ni pasupasu ma hurianta on saluhutna, suang songon i nang jemaat na adong dison, tongtong dilehon Debata hasehaton. Suang songon i ma nang di hamuna hulahula nami, raja i Simangunsong Palegan. Raja nami, disangkapi rohanta do nian, naeng dung singkop pamasumasuon ni anakhonta on, naeng mardalan adat ni habatahonta, na so maralo tu lomo ni roha ni Debata. Alai ndang sangkap ni najari di angka damang dohot dainang, sangkap ni Debata do. Sai asi ma roha ni Amanta Debata, dilehon ma angka tingki na lehet, tingki na uli sogot, na boi ma patupaonta i hombar tu paradatonta. Di boru tung pe songonari, paudurhon ianakhonta on di na manjalo pasupasu parbagason, las ma rohanta saluhutna di angka amang, las ma rohanta di angka dainang. Boi ma muse tu angka tingki na mangihut, tapadalan angka paradatonta. Di sada tangiang ma hita tu anakhonta on, asa anggiat tong keluarga na denggan na sogot, maranak marboru on, tarjou hita natorasna, ala hinauli ni hinadenggan ni pambahenan ni anakhonta on. I ma tangiangta tu Debata, mangkirim do hita na ingkon pasahatonna angka pasupasuna i tu angka ianakhonta on. Di boru tung pe, di angka ari marsogot muse tatipi ari, di na laho taringot tu paradaton ni ianakhonta on, asi ma roha ni Debata. Boi ma nian dipadao ma sude, dipasiding ma sude angka na masa di negaranta on, asa boi hita di na laho mambahen adat na hombar tusi. Jadi marhite on, pasahaton nami ma tu hamuna hulahula nami, hatulang nami, nantulang nami, hata mauliate apala di ombas on. Molo tung pe marsirang-sirang huria on hita di hamuna raja nami, las ma roha ni badanta, las ma roha ni badanmu, mamasumasu ma hamu saluhutna di hami angka ianakkonmu, tarlumobi ma di anakhonta na baru manjalo pasupasu on. Jadi molo tung pe unang hata mauliate hupasahat hami tu hamuna, di hamuna hulahula nami, raja i Simangunsong, Sonang Malela. Sai Tuhanta ma na mandongani hita, holan ni on tu angka sahat tu tingki na mangihut. Sidok boti ma hami tu hamuna raja nami, hulahula nami, raja i Sonang Malela Simangunsong. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Mansai las roha nami di haradeon ni rohamuna. Suang songon i nang di angka boru nami. Tinggil ma hamu angka namboru, amangboru, di ulaonta di ari marsogot, manang na tiga hujou hami hamu, tongtong ma hamu urupi hamu hami angka natorasmu. Asa anggiat tu angka tingki na mangihut muse, boi ulaonta ulaon na hombar tu paradaton ni halak Batak. Suang songon i ma nang sude jemaat ni hurianta on, mauliate ma di hita saluhutna amang, mauliate ma di hita saluhutna inang. Sai Tuhanta ma na mandongani hita, holan ni on sahat tu tingki na mangihut. Sidok boti ma hami sian suhut paranak, Situmorang Sipitu Ama. Mauliate ma. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali tutu mandok mauliate ma hita tu Amanta Martua Debata. Di denggan ni basana na boi mangalehon hosa hangoluan dohot hahipason, boi hita marpungu di na laho mangudurhon ianakhonta manjalo pasupasu parbagason sian joro ni Tuhan di bagasan tingki on marhitehite naposoNa. Mauliate ma di amang pandita dohot di saluhutna majelis gereja, parhalado ni hurianta dohot jemaat naung mangalehon partingkianna, partingkian i ma di na laho manjalo pasupasu ianakhon nami, i ma boru nami dohot hela nami di bagasan partingkian on. Sai anggiat ma tutu ditambai Tuhanta angka pasupasu songon na nidok ni raja ni pamoruon nami nangkiningan, tamba torop ma tutu angka jemaat dibahen Tuhanta di bagas joro on, asa anggiat tutu tamba bidang angka barita holong na sian Tuhanta pararathon ni amanta Pendeta Situmorang na adong di inganan on. Jadi nang tutu tu hita saluhutna, parjolo ma tu pengantin, tu boru nami dohot tu hela nami. Parjolo ma dohonon nami selamat ma di ho boru dohot di hela nami. Selamat menempuh hidup yang baru. Nunga resmi be tutu, nunga sampe hamuna gabe suami istri di bagasan partingkian on. Jadi sian hami natorasmu, molo tung pe tutu di angka sangkap dohot angka rencana naung tarencanahon hinan ndang boi mardalan ala ni angka na masa di hutanta on, alai anggo rencana pamasumasuon tetap do tarpadalan marhitehite naposo ni Tuhanta di bagasan tingki on. Jadi, molo na masidohonon nami sian hami natuatuam, nangkin nian nunga godang hata ni Tuhanta dipasahat naposona, ima tiop hamuna, ima baen hamuna landasan gabe di dalan rumah tanggamuna. Jadi, molo tung pe angka na hurang lobi, molo songon on pe di pangadopan nami sian hami natorasmu, marboha bahenon ma ala ni angka na masa on do lae, anggo holong nami nian, torop do hami na laho manguluhon ho boru, ala ho do, holan sasada ho do boru nami. Jadi, holan sahali do hami mangolu boru sian tonga-tonga ni bagas ni bapa. Alai, di na masa on songon on ma. Momen ma on di ho boru ate, dohot di hela nami. Alai mardalan dohot denggan, sai anggiat ma tutu di hamu na dua daong masipatupaon holong, rongkap gabe, rongkap horas, asa adong dongan ni bapa sahat tu na saur matua ate. Ima na boi dohonon nami tu hamu na dua, langgeng ma hamuna di dalam rumah tanggamuna, hatop hamuna di aturmuna, asa martamba-tamba angka silas ni roha di bapa dohot di oma ate. I do tutu nang di hamuna raja ni amangboru nami, marga Situmorang, mauliate ma amangboru. Nunga mardalan be tutu sangkap ima di na laho manjalo pasupasu. Ima di anakmuna na gabe hela nami, boru nami na gabe parumaenmuna, sai anggiat ma tutu sisada tangiang hita, asa rongkap gabe rongkap horas tutu di anakhonta on, asa adong na laho parboruboruonta, donganta saur matua ate, namboru ate. Pos ma rohanta, ganjang ma umurta, asa boi parboruboruon nion parumaenmon dohot nion hela nami on. Molo tung pe tutu anggo boru mamosong, nga iboto ho roha ni on, nga iboto boru mamosong ate. Nga iboto ho roha ni on, anggo dohonon nami be. Songon dia angka parroha ni boru mamosong on, apalagi molo adong do boru. Jadi molo tung pe tarsongon na manjao, pangkona ma i. Anju ma parumaenmon ate. Jadi nang di saluhutna hamuna angka bere nami, ba masiamin-aminan ma hamuna, masianjur-anjur di angka na marhahamaranggi, pasahaton nami ma tong di boru nami on, di angka na hurang sogot, di hamu angka boru nami ate, na martinodohon, ba ajar-ajari hamuna anggi na lalu siap bulan. Ajar-ajari hamuna. Jadi nang ima dohonon nami tutu, tutu, hatop adong na binaimana. Hatop adong na nialuna, lambat adong na binaimana. Di sangkap dohot di rencananta. Nian ma sata hita, alai asing dope rencana ni Tuhan na masa nuaeng on. Jadi molo tung pe tu ari marsogot, di angka na manggarar hita, ba sai sehat ma hita, dipaima hami ma angka barita sian hamuna raja ni amangboru nami. Jadi ima i denggan ma i saluhutna tu joloan ni ari on, di hita na marhula marboru. Songon i ma na boi tarpasahat hami tu hamuna raja ni amangboru nami. Nang di hita na mardongan tubu, di boru dohot bere, Sonak Malela Simangunsong. Jadi on ma tutu undangan tu hita, tu hamu angka undangan nami, sian paidua ni suhut, hami mandokkon mauliate di paradion di angka partingkianmuna. Molo tung pe songon on na boi hita mangadopi ulaon di borunta dohot helanta, ba marboha bahen ma, sada tangiang ma, sada tangiang ma, godang angka rejeki ni nion sogot helanta dohot borunta on. Pintor hatop nasida mandapothon hita jala pintor selesai ma sahit bolon na adong nuaeng di hasiangan di hutanta on, asa boi hita pintor didapothon raja ni amangborunta. Jadi molo tung pe songon on pardomuanta songon na nidok ni amangborunta nangkin nian, mardomu sirang dison hita dohot di anakhonta marga Situmorang, ba tetap ma di bagasan las ni roha ma hita ate. Jadi songon i ma na boi dohonon nami sian hami hasuhuton parboru, hurang lobi di pandohan nami, di pangkataion nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu di hita saluhutna. Syalom ma di hita, horas ma, sidok boti ma sian hami.